ngasi maru eba pauja missing yamdidrabasu manipuri sing mafam chan uthokpham phanglabadi malemda lakna phanaba ngamdaba phurup oigani haina chief minister N Biren na phongdokre Lising masamapan humtra manga ge jun ge tang kun ge tarukcha emergency lauktuna miyam da awas I think pikiba numit pu BJP na black day of emergency tharam pangchokre amasung Muslim sing senglaba Idul Fitr ke tharam ngasi Manipur gi mafam kaya du su pangchokle Kurumzari miyang tabiri ba punamappu taramna oksari hauzik ngasigi maruba paw sing sandokna pizari missing yamdadrabasu manipuri sing mafam san uthopam phanglabadi malyam da lakna phanaba ngamdaba phurup oigani haina chief minister N Biren na phongdokre wafam asi 100 ta anova asteroid ama puthokibagi damak mahaki maming da asteroid thonkiba gunesor thangjam chief minister gi office ta asam khudul pidana puning thagotpaga mari leinana phongdokkibani CC Higher Secondary School dagi haukraga hauzik Germany gi Gotin Zenda Post Doctoral Research toriba Gunesor Thangjam puning thagot khiba aduda kendra gi MLA Syam Kumar susar yakhi Chief Minister makata na Gunesor Thangjam na Manipur gita natana India gi mingchat purakhiba asi haninga letana nungaiba foi mahaki lemhoriba punsida state government na pangbe bamating pangani kariguma darka lerabadi central government ta takna bagi thaudang logani Mahaki mai pakwa sina yumpham orega Manipurigi mahakuma miya kaya puthokpa ngamba orasino haiki Aikoi zati sigi lairiba talent shiti Aikoi government na natragam pham saba exposure expose tongna rooms ka pipi ragadi pichibi de lakna bang amoi de badum zati ni Gunesor Thangjam gi magi makhata ba punsi da magi research magi tongna ba kari kari any darkar leibada state government sina pangba ya mateng Bharat Sarkar dagi panganbe amating kregma leiba long sab leiragadi madu ai Gunesor ga phangor gai Bharat Sarkar da soi gi site gi request toruga pangbe amating pangkanda man ngasi phangiba mixi dagi hen na chawba siar ma pitchibi gi space ki lamch da longna ba ai sora nizari Gunesor Thangjam na matau karamna asteroid adu mahaki maming thon khibagi amadi mahana thizaliba lam madu pawmising na phongdo pagalwenena malem gi miyam na kinariba asteroid na malem da thengilakpa yai hariba asi hektam otokpa yaba wafam ni haki adu athuba matamda thengilakani haibagi me painingai di laite karigumba thengilakpa tarbadi malem da leidiba nuclear bomb dagi hena sachiba safu piba ngamba kaya yauri haki down spacecraft na loba data kogi image sing nainaraga anganba solar system gi matamda asteroid sing sina kamaina kogi magi history se kamaina solar system gi kamaina horakhiba haibagi clue ma thijaba haigadra adumaina naina jabani madugi naina bagi aigi scientific contribution du recognition to boina asagi international astronomical union na 2017 gi asteroid maming thon bagi kogi thoram haigadra asteroids comets and the meteors and kogi South America da conference ma tawi madadi da maming khangat bata aigi su yawdok khibani haijabata Miyam gi thazaba manghandana thabak tawba haibasna paliba lenga asigi maruwa pandamni haina Chief Minister N Biren na ngasi matamama gi Prime Minister Indira Gandhi na lising masamapan Humdra manga gi June tangkun nga tarukta emergency lauktuna miyam na awasa ting pikiba numitpo black day of emergency haduna BJP ga office ta pangchokpa tharam da phongdokre Bharat pumbagi oina pangchokkiba tharamasi BJP Manipur Pradesh na so sinduna pangchokpa tharam aduda Chief Minister N Biren na makhatana democracy satpa lebak amada miyam gi sakti dagi henba mapangal kanba posak amata laite democracy ga chana kanglun sing emergency gi matamduda lebak ke damak thawai kat khiba amadi jail da laikhiba kaya adugi khudolni rajniti tawba haibasidi lebak pu amadi mazati bunungsi ba haibasina mangda thana satpatai Manipur da leiba BJP ge lengak asina su miyam ge thajaba manghandana thabak togani haikhi war budi singi nabro phokung nabro singi labi se pe agri infrastructure khat maya sikuna buk se koi 100 days loirega so koi potharo pothaba khongoi pothaba phanglo mande kari gino her kan yeng bodo
thiru bada nokada bada and machine yanale aduna I honorable ministers sing honorable MLA sing maru and bureaucrat officers sing 100 days ki speech se lakada bale no ribat sahi mariga khama pandasu sigi speech gi nyamdana tapthana sabbe yagdo mandaduna nasana upalelayo ready layu masikra dan sakta baya hoye nai me anam tamsagi Tharamad Saruk Yakiba Works Minister T.S. Biswazina Bharat Amadi Manipur Ladiba BJP gi Housing Wariba Pibam Masi Matamadugi Party gi Garama Singla Kathokibagi Mapalani Bharat ke Constitution na Piriba Miyam ge Right Sing Mangandana Sarkar Sina Thabak Tawgani Haiki Ngasigi Tharamaduda Parliamentary Secretary Susindro T.S. Haitabata Amadi BJP Manipur Pradesh ki Hanagi President Singh Saruk Yaki Emergency Lautopa Matamda Saruk Yakiba like Kidraba Mio Singi photo da Laisu Katuna Amadi Kongzang Adu Saruk Yakiba Housing Hingduna Ladiba Mio Singda Asam Makudol Posting Piduna Ikai Kumnabu Utki BJP Jiribam Mandal Nasu Emergency ge Black Day Tharam Jiribam gi Guest House the Pangchoki Tharam Maduda MOBC gi Parliamentary Secretary MD Usabuddin BJP Jiribam Mandal gi President P Rakesar Jiribam Municipal Council gi Chairperson S Santi BJP gi Ahal Oraba Lusingba ke Brazalal Susaruk Yaki Muslim Singh Thamas Masara Hinduna Aran Kubam Fanab ge Damakta Honarakiba Adugi Nongalakpada Pangchokpa Idul Fitr ge Tharam ngasi Malem ge mafam atai da Pangchok na bago Manipur su Pangchokle Muslim Singh na Kundaba mafam Singh da Tharam ngasi angan ba ayukti ge hauna Pangchokle Imphal ge Hata Masjid Road Amadi Babu Parada leba Masjid ta Miyo Kayana Alagi mafam da Thawni Zaki Babu Parada leba Masjid ta Pangchokpa Idul Fitr ge Tharam da Hanege Chief Minister Okram Ibobi Susaruk Yaki Kumbi Kendra ki Barayang Bida Pangchokpa Itki Tharamda Kendra Sigi MLA S Bira Susaruk Yaduna Muslim State Now Singa Kumaya Sigi Halau Tayamba Fongdok Minakre MLA S Birana Langdamasi Laminari Ba Aikwe Masel Amatani Lungsi Sanan Laminaduna Amana Amagi Harau Kumay Saruk Yaminaga Dabani Haiki Ngasi Idul Fitr ga mari lenana Kundrapam Kendra ki Manung Sanba Purum Pangalda Kendra Sigi MLA TS Lokesor Saruk Yaduna Kulgi Masjidta Lining Laison Pangchok Minakre Idul Fitr na Landa Masjid Lungsi Sanaba Kunai Ama Produktuna Wata Padab State Ama Oresinu Haina Lokesor na Fongdoki International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking gi Tharam Mafam Keda Pangchok Nakre Social Welfare Department na Kada Amadi Finko Tap ka Punna Sinduna Imphal gi GM Hall da Tharamasi Pangchoki Health Minister L. Jayant Kumar na haikibada Drug Free State ama ohenna bo khonabada Mari Lainaba Department Khaktanatana Samas Asida Leiba Mipum Khudimaki Sarba Thaudang Lei Maike Kayadagi Landarak Libani Sadagi Lapthok Naba Honaminasi Haiki Tawriga mayam singda mata torture to banate rather nang ai nang nasada nang sevda nang thamoida question number tawri ni ko nang thapo ba ngamaroi dra akhoy na wal pili makli kai ma se masi nang khangaga kasi kai manire ya hindi tawro hai nam ta keto na gi ina ko ayam chen question amatu ai na dinaraga sugum makli pochla ko interest of seeing Ngasigi Tharamatu da Saruk Yakiba Education Minister T.S. Radhisamna Nisa Sajin Nabanaha Kayabu Tina Ngangbi Sevibagi Mahuta Makoigi Apen Pendada Mama Mapa Oibu Singh Tabituna Sumtopi Batangai Fadi Haiki Social Welfare Minister Nemsa Kibgena Nisa Yaudaba Santi Level Lamdam Ama Uhena Bukhonabada Social Welfare Department na Paikalapa Tabak Miyam Namating Pangbiu Haiki and arrest of drug trafficker. Secondly, demand reduction, which is to curtail demand of drugs, regulatory agency from both demand and supply side. There is a need to curb the supply of illicit drugs. Ngasi Pangtoliba International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking Tharamasi Malem Geleba Kharada Drugs in Nabasing Mutati Tawina Taroi Dabani Haiba Wakalolda Tharam Pangtokle
Manipur Social Awareness Service Organization Sasuna support Don Panis Haiba Timda Global Delta of Action Haina Lampel Supermarket Pangchoki, Taramadu da Sasogi, Secretary R.K. Tiken, Lampel Police Ki, Second OC, Nicolas Yan Tungan Bamikiana Sarup Yaki. Desam Imphal East District Council na Susindana Nimitasi Konung Mamang Daliba, Pioneers Academy de Pangchoki, Desam Ge President Angamba, Lauksal Ge President M. Suramani Yauna, Mikiana Sarup Yaki. Manipur State Legal Services Authority ge mi makada District Legal Services Imphal East na Young Women Health Organization su International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking tharam wang kai kaithel asang bidilaiba multipurpose community hall da pangthoki tharam aduda IMC ge coordinator L Tombi Y Lukamani Young Women Health Organization ge advisor M Lalit Kumar Naharul Sintha Kanglup ge President N Kumar Susaruk Yaki. Drug Lanisrin Nava Amasung Lalobagi Mayukta Malem Ginumit Tarunga Mari Renana, Manipur Women Foundation na Legal Services Authority ka Kusam Naduna, Mahiro Singi Layakwa Sangdam Nava Ama, Brighter Public School, Andro Mamanglekai the Pangchokre. Hidak Mana na Cancer Nahali Habitimda Class 1 Digi 5, 6 Digi 10 Fabagi Category Anida, Mahiro Sahum Ramna Atoy Ehen Tanaki. Relief Center for the Welfare of Differently Able Person Manipur Amati Helping Hand for the People Manipur Anina Kusam Naduna International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking at Tharam Ketigau the Pangchokre Tharamadu the Relief Center Gi Program Manager M Premier Helping Hand Manipur Gi Prem Jisu Saruk Yaki. International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking in Tharamga Mari Renana, Sugunu Bazadeki Sugunu Wangu, Kaksing, Wabagaina Sing Mamapam Sing Fauduna, Cycle Girelia Masat Craig, Tharamaduda, SP Kaksing Lamzing Makada, Sugunu Police, Sugunu Municipal Council Amasung Sugunu Gi, Youth Club Singer Sinana Pangtok Minaki, Sugunu Bazadeki Sugunu Municipal Council Gi M Saratna, Lamtakiba Tharamadu Kaksing Lamkaida, MP Tangso Baitiana Taramna OK. District Administration Sultanpur Amasung District Police na International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking Mari Renana Marathon Race Sama Pangchokre Tharamaduda MLA GS Haupu MLA Bungzagil Balte ADC Member Singusaruk Yaki. District Police na None Manipur State S Control Society ka Kusam Naduna Nimit Tharamase None District Headquarters Pangchoke Tharamaduda Max Ki Joint Director Abhiram Mongzam State Coordinator Ningthozam Rosen PIC Nonegi MO Dr. Z Thaimai SP None TK Analsu Sarup Yaki Tharamga Sarukam Oina None Bazadegi Longmai Common Ground Forward Concert Amasu Satki Tharamasi District Social Welfare Business Bonus Sinuna Kiyamba Ningsing Sangyan the Supang Toke Tharamaduda Manipur Pollution Control Board Ki Chairman L Radhakishore DC Bobby Wycombe District Social Welfare Officer M Pinot Hana Minister Oramaki as Punikanta Saruk Yaki, Tharamasi Sarukama Oina, Mahiro Singi Painting Competition Pangto Pagalwinana, Mako Matang Tarabasingda, Manamatum Singyan Toki. Loktak Project Police Station Amasung Rising Youth Development Association Asu, Loktak Project Santipuda Pangtoki, Tharamaduda, Ningthauko Municipal Gi Chairperson K Mani SDPO Bisnupur Binoy Chongtam Loktak Police Station OC L Meghar Barnasu Sarup Yaki. District Social Welfare Office Sandil Nasu International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking in Tharamasi Indoor Stadium Sandil Pangchoki Tharamaduda ADC Sandil Gi Member KT Harina Social Welfare Officer L Thakolun Susarup Yaki Tharamga Sarukama Oina Mahiro Singi Waring Iva Amasangdam Naki Amaromda Malemge Drug Lan Season Nava Amadi Yonbig Mayukta Manipurgi Mafum Kayada Tharam Satri Ngay Charekta Oripok Basas Pati Maning Lekaida Heroin number 4 Yonba Sabami Aum Lekai Club na Maira Pavis Singa Kusam Naduna Far Matung the Police Sinakre District Social Welfare Susan Punasu Tharamasi Sinot Wala Pangtoki Tharamaduda DC Sam Lal Punya ADC Susan Brigade Chairman Kaipao Hauki District Social Welfare Officer A Kumarani Susarup Yaki Tharami Sarukama Oina Mahiro Singi Pangtokiba Painting Competition da Mako Matang Tarabasing da Mana Matum Sing Yantoki Housing Paugi Merkan Mayam Puna Attendant Breakama Laminasi
Hachangi labor sorakpadagi producing aktaba, Hakchang choktarba, Tuma chaba yaraktaba, Kung hamba numayaktaba singidamak, Amatta naraba upaidi, Jolib syrup, Amasun, Jolib capsule with chanminis nabio. Saiji TMT bar se latest German technology season aduna state of art factory Guwahati puthok chabani masigi bar se han basundokpa product oibana calling zade ekande mapangul kali amadi amaga hazin beheli masi ayamba achauba government agency singna approve tawrba makhalgi TMT bar ni Saiji TMT bar. Delicious cookies from Likla Bakery. The first Infiltrate Show 2017. Participants from all over India and foreign countries. Shopping, eating and fun under one roof with free lucky draw. On 28 July to 10 August, Hafta Council Bung Palace Compound, organized by Socialist Students Union of Manipur. For booking contact 8974681027. Break it tungda makataba pau pizari. IAS officer RK Dinesh Buniyam Lana Rimski director Hapsel Lehan Rimski Professor Amana Kota Wakat Kre ISTB News da Pangba Pau Gimatung Ina Delhi da Labor Central Administrative Tribunal da Rimski Professor Asina Wakat Kibadu da RK Dinesh Bu Hab Libersi Hana director Ama Hapa Matamasana Gadaba Niti Niyom Kudimak Singna Bani Haina Ministry Gi Mayok te case Sata Bani Hari Masigi Matang da Central Administrative Tribunal Delhi na Ministries of Health and Family Welfare da so cost notice speaker hari atopa paugiliku lamagi matungina Rims ki director Oiba RK Dinesh asi director Oiba Toksar ge haina ministry da se thakre hari July ki tang amadagi India pumbada sanaba hogudriba goods and service tax GST ki matang da Department of Taxation sinduna ngasi thangal bazada leba dharma salada nomagi oiba awareness program ama pangthokre Tharamadu da Department of Taxation ki Commissioner Rishikesh Modak Assistant Commissioner RK Kurkisor amadi Manipur ki dealer kaya saruk yakhi RK Kurkisor na GST sanarpa matamda Department logudaba thaudang yamna akak nabo oi awareness asina GST san halakpa matamda kari togudage amadi dealer sinna kari akaiba pirakadege haibigi matangda punna khangminana ba pangthokpani haikhi Rishikesh Modak na GST sanarpa matamda dealers tingna makoina leiru report adu karama mongda tax thigani thiyawdragana kari oigani pot yonba amasung mamal lepagi matangda su samam number kaya lerambadu kokhanaba awareness program asi pangthokpani haikhi Many of us have not fully understood the impact of this reform, GST. But those of you who have studied it might have gathered that this is far more complex thing. It is not very easy thing to understand. And that is why there is a need for many such awareness programs. Social Development Organization Karam Sinduna Tailak Suba Manamatum Yentopage Thoram Karam Lai Harabung Community Holder Pangchokre Thoramadu da Consumer Affairs Minister Karam Syam Organization Sigi President P. Tomba Lilong Nagar Panchayat ki Councillor S. Sana Tomba Assembly ki Additional Secretary K. Magazine GSIR ki Principal Scientist Dr. Ais Bir Kumar Saruk Yaki Minister Karam Syam na politics ta puksil bigna rabadi sakapa kunai kaidongoi da purapa ngamloi politics tawge harabadi miyam gi ihul khangna kathok pagaloi na puksil senga thabak tawba sangi haiki intellectual circle like suhaiba Allah singsa wakal sharing na tawta jadi ai ai tolok sama sai ai lain ai aduh jadi lekok jadi namun sisi punjen dana lekong da wibi kan raga ini club da wibi kan raga ini social organization ko makoi na pang merikut ya moi da nei ko wakru mayam do putura ba jadi Kawai pun aku sisi mungkin lagi ya karena aku pernah berkata hot sharing just ini dikatakan
Khwarapam Budhinandada Train Thorak Suba Lifesum Gormani Memorial Award for Visually Handicapped Piduni Ikai Kumnakre Welfare Association for the Blind Manipur Sinduna Government Ideal Blind School the Pangtu Kiba Tharamaduda MLA AK Miravai Dr. Dhanarvi Lifesum Patmasuri Award DL Navakisor Patriotic Writer Forum Ge President Ragule Sangchem Sikogi Advisor A Langol Sarup Yaki Ahan State Level Patriotic Recitation Tangdam Nabada Makumatang Taraba Singer Sumana Matum Singh Amasung National Sports Meter Sarup Yaruba Singer Sumana Matum Singh PK MLA AK Miravaina Disabled Oraba Mio Singna Normal Oba Mio Sindagi Toidok Hendokna Tawanga Mamagun Kialay Maramaduna Wakal Hantana Laruida Bani Haike. I could Ladiba Adumaba differently able to Arsinamana Sagat Paisada Norman Barsinamana Sakonandaba Donganba Kenabu Mayamu Lady. Thaunawzam Laikai Development Association na Sinduna Association na Sina Kuan Mafam Single Level Class 10, 12 MPSC National Award Amadi Sports Ki Lamda Makok Tongalaba Mu Singbo Opage Tharam Ama Pangchokre Thaunawzam Laikai Community Holder Pangchokiba Tharam Maduda Imphal Hospital Ge Managing Director Salam Maipak Thaunawzam Laikai Development Association Ge President RK Sarat Kosem Ge Chairman L Mohendro PICD Ge Additional Chief Engineer L Sami Kanta Amadi, Jawaharlal Nehru Institute of Dental Sciences ke Principal Dr. Mutum Angobana Singba Miyosingna Sarup Yaki. Board Council Amadi, CBS in the lower class 10 Amadi class 12 ki Parikyada, Bisnumber District ke Ningthokong Municipal Council ki Manung Dalaiba, Sadu Humpugi Matakta Fanglakpa Mayro Singh Opagi Taramama, Ningthokong Bazar Community Hall the Pang Chokre. Lions Club of Ningthokong Sindana Pangchok Patharam Aduda Lokta Power Station Ge Chief Engineer Betiram Lions Club of Bisnupur Ki Lion Salam Sam Chandrana Singba Miyo Singna Sarup Yaki. All Manipur Gurkha Student Union na handak sahi class 10 amasung 12 exam da mai paklaba Gurkha Mahiroi Sama Maudraga Mapan Malamatum Piduna Puning Chagot Kre Sar Hazar Community Hall da Pangchukiba Tharamaduda Naharul Thaudangi Editor Korum Loya Lakpa Union of Sige President LB Adhikari DD Ke Imphal Ge Assistant News Editor CS Birendra Susarup Yaki handak sahi class 10 exam da trying choice suba position Tarakraba Thankan Fai Kuldagi Lungowland Lufoda Contractor Association of Southern Hills na Lupal Singh Tara Mateng Pangkre Mahiroi Asig Imung Manungi Kudong Sadrabasu Honaba Kanduna Position Laro Kibagi Damak Puning Tagot Boyna Silgi Mateng Asi Pangkibade Cookie Student Organization na Sindana Cookie Frup Ki Manungda Class 10 Amadi 12 Exam da Mikok Thonlapa Singh Sanroi Amadi Singh da Matho Ningtina Tobo Oza Singh da Mana Matum Piduna Ikai Kumnakre Cookie in Imphal Pangcho Kiba Tharamaduda IFCD Minister Letpao Hoki KSOG President Paumin Tang Lufe Sarup Yaki General Secretary Saiboy Hokim na Government Ki Ozana Singh da Posting Pibada Saning Dribasi Kokanaba Tabak Ningtina Toba Oza Singh Kiragamana Pibane Forabasi Mikok Tong Nasatpang Amanaba Lupasina Honagani Haiki Education system ci loy khangbiram gani kanagumba oja su ching the posting taradi taning daba amadam school kaning daba gumba thawai changna takpi riba oja sing do acknowledge to already teachers atopa gi damak su puning thogat kira haina sigi teachers award se sinjaraga masi award se pizabini JN Manipur Dance Academy na Sindana Nimit ini Sathagadaba Ratha Jatra Kang Kumai Ngasidagi Academy Asida Haudokre Tharamaduda Saknadaba Artist RK Dhanisana Academy Asige Vice Chairman Professor Ais Tombi Susarup Yaki Moidang Pong Mamang Lekai Digi Tabung Kok Mayai Lekai da Ongbi Khaidiem Ongbi Babita Mapureba Babul Tha Sigitang Kungani Toigi Ayuk Tegi Langol Bio Clinic ta Layang Masat Kragang Sinimit Mangani Surba Faba Mafam Kangdana Ladiba Singi Matangda Moidang Pok Kulen Women Society na Wakami Pam Chatakre Marile Nabo Authority na Babita Gelangalanjin Putopidana Tek Takaidana Sinabiu Hari Mapandagi Dr. Japanese Toki na Tangkuni Toki Nungdang Punktare Makaita Kanda Nupa Mem the Kuita Power Haraku Adu Masiga Tarali Magani Sure Jai Lamukang Namazimo Mayam Mating Pami Shati Banam
Handaki isaw na soon kraba Imphal Turel gi mafam sing atuba matamda semjin duna matung tarakpada miyam da ising isaw gi awaba mayok na handana ba thabak paikalagani haina IFCD Minister Letpau Hakim nangasi Torban Singh yang sinbagi kongsat cha fangdokre kongsat aduda Works Minister TS Biswajit amadi IFCD gi Chief Engineer yauna makok thongbo official kaya su sarup yaki Minister Letpau Hakim na anobu ising isaw ama lakchingaida turen Torban Singh semjin bagi thabak losina bahonagani fangdokhi Angamba thakta akoi department ga officer singa pu MLA ga koi ga taidap tawrakanda mayam ji phanaba kanna honnagani Khadi and Village Industry Board ki Chairman su oriba MLA L Radha Kishore ngasi oinam da satuna mafamadu da turel sengdok libagi phimam yangsin kre thaba ningthina suramba ubada MLA na apian ba fongdokhi Radha Kishore haikibada BJP nelu singba paliba sarkar asina numit chamani gi manungda tawkiba thabak singi manungsana nong khajitang subada isaw thokpa mafam sing handak chenin sajin kiba aduna isaw thon kidaba asi asoba pudam amani haiki Lakadai 2018 dedi suksoi soidana koi plan sin werpa thaba silwar kuma tamda suksoi soidana koi singa se leiroi madugi chapchaba koi hojing phabu yakuna sujari ba thapka sina chapchana koi khangjare All Manipur Bar Association asu International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking Tharam Charab Court Complex Level Association asida pangthoki Tharam adida District and Session Judge Imphal West Manoj Kumar Ambagi Vice President KS Barzid CS Nanda Hanigi President L Manaw Sarup Yaki Amukka Hanna atene break ama laminasi Heart operation lising tara mangagi mathakta pangthokraba world class heart transplant surgeon Dr. Ajoy Kolna Sky Hospital Rims Road Imphal da open heart surgery bypass surgery amasung makal makhagi heart operation Sky Hospital la pangthokjaragani angangidi OT amasung hospital charge free oigani loinana Dr. Ajoy Kolgi heart surgical OPD gi khudong chab lejagani akupa marul gi damat Sky Hospital gi reception ga tanabiu Ladies Fitness World, Keshampat Junction, Tidim Main Road. Ihan hanbo ay nahangdok chaba nupi khaktagi oiba fitness center ni. Fitness center asida aerobics, zumba amasung makhal khudingi bodybuilding equipment su thamjari. Adom na adom gi convenient oiba khudong chaba matam ama yenglaga sanaba lakpiu. Bhai Gurudas Group of Institutions Sangrur Punjab na students khudima ki imagination ki path discover tawbogi mathakta knowledge ki importance matik chana piri ba mafam ni education piba khatang natna hayengi yumbiro puthokwa institute ni Masidi swara jinge ture like ture kari no tu ti cha musi kari lo so sidi yo chi ni he Masigi Yoshidi Tata Tiskoni ne. Adudi Sanagi Mohut Yang Sinwe Andre. Beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through sailing stones, pure, clean, and healthy water. Amukana taramna oksari makataba pausing pizari Manya Irrigation Department ke makada lupa crore ahum sangna kumbi khuga turil ge mathak sariba kumbi uyong makong dam sahi asigi December fabge manungda loisinduna kendra asigi miyam da khusin naragani haina MLA SB na fongdokrai ngasi kendra asigi mafum singda paikali basakot thorangi thabak sing yeng sindagi kongsata MLA na wafam masi fongdokhibani SB na makatana hauzik sariba damasi sada marifu ge sangda loisilai award pasaruk sing loisinaba senpham birak dagani haibige thajabasu government ke maile nabasingna thajaba pire haike ek loibaga akoi ising asi prajada thanabagi tabuk singa thanabagi dama akoi kenel makha thambagi kenel asogose akoi semba loinaba akoi nungju pantha October November bhaugi manung bhaugda December ba manung dai koi mase losinna ba wana jarani ngarang numida pung mapan makhairom taba matamda kangpopi gi ariba oil pump amasung daily kulgi mafam amada sakhang da basina miyoi ama thang na thinbadagi laikan nakrai thodong adu soklaba miyoi asigi maming Kelvin Nau Kawi Mahak Daily Youth Club ke General Secretary ne
Mahana Kangpopi Mission Complex Tiki Tata Sumo Amada Mamanaba Amaga Mayumda Halakpada Lambida Nung Peshinuna Ledan Badagi Lauto Naba Hoda Ringaida Miwe Ama Sangat Laga Selipida Muhaina Ningai Sangdana Padigi Tang Tilakivane Tadoga Sibo Daily Village Authority Chairmana Kanna Yaning the Bafung Craig. Maranu Midapu upon Makarum, Tabamatamda, Singhamai Police na Herangwe Tong, the Asat O Sing Sector Bada, More Infal Senba, Maruti Ben, Anidege, Yungang, Batal, Sani Humpugamari, Fagat Kre, Fagalaba, Mio Sing, Polam Singaduga Luena, Excise Testanda, Sinekre Heidi. Singat Kendagi MLS ZS Haupu Opagi, Toram Ama, Bungmul Kuldapang Chukre, Toram Maduda, Kulgis Sip Sing, Amadi Atailu Sing Bakas Sarup Yaki. Konjal Singh Yamakadi Taknabi Ising, Lambi Tong Amadi, Maiki Kudongsa Bakayagi, Matang the Pukaki, Emelena, Awat Apa Sing Angamatakta, Menkanabukonagani Haiki. Women Social Reformation and Development Samas, Nupi Samas, Ki Nipumatu Suba, Mapok Kumon Taram, Irosimba Community Holder Pangchokre, Taramaduda Luki, President Kasam Taruni, Advisor Brajasori, Amkilge President P. Saki, Simitamige President Momon Lema, Irosemba Apun Mameda Pabiluki, President Ibiam Nusi, Irosemba Youth Development Club Ki, President Kidan Singma Miwikana, Sarukyaki. Manipur Home Guard Employees Welfare Association na hayang dagi akan ba kongjang sangsi lagani hari hayang ayipung tala taba matamda Home Guard Office Lampiel da pulaba matung kongjang asi sangsin gani hari. Nabakumar Nome Kapum na iba Loktak Amadi Sinmi Amasung Atay Wari Sing Kobalari Kama Pomagi Tharam Amadi The Cultural Forum Manipur na Lieutenant Satharakpa Study Circle ki Tharam Ama DM College Campus Leba Deb Literature Center da Pang Chokre Cultural Forum Manipur na Sinna Pang Chokiba Tharamaduda Education ki Parliamentary Secretary K. Robindro The Cultural Forum Manipur ki President Hiram Bihari MU ki Manipuri Department ki Assistant Professor Dr. K. Santibala Amadi Professor K.S. Kunjona Tharamapu Singh Oiki. Haukip Student Organization ki President Hatpada Senaba Singh Pungni Funipan ki Manungta Putokadabani Haina KSO na Government da Thamkiba Deadline Limit Marini Sangdokre KSSida Police na Singthaningai Oba Maungda Tabak Lokale Adumapu Matam Karat Pibina Bahajara Podagi KSO na Limit Marini Sangdokibane Adumapu Maraleba Miyo Singh Fadriba Foba Asiba Haksang di Lokiro Haidi. Hauzi Makata na ngasi sanabagi pau lobisi. Ngasi sanabagi pau da Youth Organization Sporting Club Kurai na Sindana Mr. India Panglakraba KSS Bhakta Kumar Thang Tagi Musical Team Amasung Handak Sahigi Class 10 Amasung 12 Exam da Mitoi Mihelaba Mahiro Singh Manamatum Pidana Taram na Okre Kurai Konsum Lekai da Pangtukiba Taramaduda Kurai Ratan Kumar Club Sigi President K. Sana Zaba Neroka Football Club Ki Manager D.S. Arun Kumar Sarup Yaki Manipur Hockey ke registration kakpugi matangda court ki case tarambaju sarkar order aju handok kibadigi high court na case asigi matangda tangtraga tarukta kokiba aju close tokiba maramna Manipur Hockey hanagumna ayat pa yaudana mathok torgane Executive Council na Manipur Hockey gi Olympian KSS Thoiba live president Amadi Basudev na president hab kibadu ngasigi special general body mifamna confirm tokre amaramda Manipur Hockey national Imphal da junior women national A and B division championship pangthona ba ngasigi mifamna warep lokhi hari Odisha ke Katakta July 13 tagi August 13 fauba pangthokadoriba junior national football championship da Manipur state team sen bagi damak trial selection gi damak sanroi mapan khangatkhre amaramda championship asida team manager amadi head coach oina S Manitombi amadi M Surmala Sanu khale haina amfagi general secretary na thadorok chero lamana khangalakre All Manipur Football Association Sindra trying to suba Manipur State League August 9 dagi hauragani manager meeting na July 13 ke nungtilpung amataba matamda amfagi office ta pangtholagani hari hauzi makata na sana bagi pau boyaning thozam dagi phangbigani
DSA Bisnupurna DFA Thaubalbu Maitibu Piduna Sahi Sigi Kunmatusiba Sub Junior Boys Inter-District Football Tournament ki final sangkre. All Manipur Football Association Sinduna Tha Sigi Tang Kundegi Kuman Lampak Artificial Tab Gronda Team Taruna Group Ani Thongna Khairukuna Sathariba Kunmatusiba Sub Junior Boys Inter-District Football Tournament ki ngasi sanakiba ahanba semi-final match da District Sports Association Bisnupurna District Football Association Thaubalbu penalty da Maitibu Piduna final sangkibani. Team Anibangna Apiba Matamda goal Ani Sanaduna draw separately kicks from penalty Magna decide over the District Sports Association Bisnupurna District Football Association Thaubalbu goal Taru Ahumda Maitiba PK. Match Sida Mai Pakiba District Sports Association Bisnupurgi Apiba Matamda Sankiba goal Anidu MZ Lina Match Kitarani to Shubamadi Yankaitare Subaminita Sanki. Match Sida Mai Tikiba District Football Association Thaubalgi goal Aniaduna M Lenin Amadi A Stalzidna Merski Contrani to Shubamadi, Contramari Shubaminita Sankibani. Kicks from penalty Marta Sankiba, District Sports Association Bisnupurgi goal Singadu, M Abinas, L Azendra, M Zedli Amadi, S Malenganbana Sankibani. District Football Association Thaubalgi, penalty de Sankiba Amatangarba Goladu, A Stalzidna Sankibani. Mersasida, District Sports Association Bisnupurgi Sanaroy, N Abul Tonda, Mers conduct Tokiba Refrina, yellow card Utki. Satariba tournament Asigi, Anishuba semi-final match, saying Tabada, Impal West District Football Association Namadi, District Sports Association Sandelga Sanagani. Manipur Football Masana Hena Sakul Hanabagi Pandamda Sports Development Committee Singjamai Kendra na Sinduna Ngasidagi Waikom Nekai Athletic Club Lairembi Kampakta Nimitra Mangani Satagadaba non-residential grassroots football coaching camp Hokre. Haudopaki Thoramda Impal Municipality ki Mayor L Lokeshwar Sports Development Committee Singjamai Kendra ki Vice President L Ajit Sports Development Committee Singjamai Kendra ki President Amadi Manipur Legislative Assembly ki Speaker Y Khemsana Thaurambapu Singh Oike. AFC C license holder NIS coach grassroots instructor AIFF Ampa TS Tomana head coach Waiduna AFC C license holder L Donnell AFC D license AFR N Roshan L James Samadi W Ajitna Sahi Tarutagi Taramri Pawgi Nupa Masa Maripuda football Masanagi skill sing amadi technique sing tambi tapigani. Manipur Chess Association gi Miang Makada Juvenile Club Amadi Kuraijam Ram Narayan Shastri Memorial Trust na Sinduna Thasigi Tang Kunmangadagi Nupi Satrang Sanaroi Ama Yauna Punna Satrang Sanaroi Yankaitaruna Saruk Yaduna Juvenile Club Sagol Valtera Sapam Lekta Satariba Anishuba Kuraijam Ram Narayan Shastri Memorial Star 11 Open Chess Tournament ki Ngasi Anishuba round Pangtokibada S Premjit KS Sanjoy S Akritombi Is Zeki A Binit E Sasikanta Is Iboso Y Pritam Kumar KS Prem Sandra KS Sebasan Namadi Is Somokanta Point Anini Pankre T Manikanta N Pari M Dorendro Ronald S A Somarendro M Pisak A Polen KS Merzo Bit Irom M Sanjit N Loken S Lawrence Gaithanglung A Harimohon R K Lenin KS Ratan K Sarat KS Emson CIS Gyaneshwar NG Nongsa S Santa Maita Yamadi M Ranbir Point Amamam Pangtuna Sali Owning Tem Amadi Ice Manitona Point Amamakai Pankre Haying Ayu Pungtaritagi Haying Ayu Pungtaritagi Ahun Subaran Sanaba Hogani Impal West District Football Association na Sinduna Thasigi Tang Kundigi SKYC Ground Awang Sengmaida Team Tari na Saruk Yaduna Sathariba Taranipal Suba S Birendra Singh Memorial Super Division Football League ngasi sanakiba ahanba matchta YDO Haino Khongnembina YWC Malumbu Gol Mari Anida Maitiba PK YDO Haino Khongnembigi Mai Papugi Gol Singadu A Karnar Birna Merski Nipunipal Suba Madi Yankai Manga Suba Minita Gol Ani Sanke Atopa Gol Ani Aduna E Zoy Kisan Amadi and Olen na Merski Taratare Subamadi Kuntra Manga Subaminita Sanduna Mersasi Mai Pakivni Mersasi da Maiti Kiba YWC Malungi Golani Duna Rizok Sanamadi El Rakes na Merski Kuntare Subamadi Humputra Matoi Subaminita Sankibni Mersasi da YWC Malungi Sanroy El Rakes Amadi YDO Haino Khongnembigi T Arjunda Mers Conduct Tokiba Refrina Yellow Card Utki League Asigi Anishuba Merski Sanakibada Manipur Police Sports Club Amadi NCC Khongampat Goal Amamam Chanaduna Draw Sakre
Manipur Police Sports Club ki goal adu N Malem Nganbana match ki yankai humdoi suba minita sanki NCC Khongampat ki goal aduna Ais Dayanandana match ki kuntha taruk suba minita sanki bani match asidasu Manipur Police Sports Club ki sanaroi M Somo Chandra Ishak TIS Kiran Namadi NCC Khongampat ki Ais Anil Kumar Amadi N Herojita match conduct ki referee na yellow card utki Amaromda Association National Sinduna ground asida sathariba Kulumbi Shuba L Sangita Devi Memorial First Division Football League hayang tilpung ama makai tabada ahanba match oina wapha wanggo yamadi thau thangmaibanga sanagani ani suba match tilpung ahum tabada WSC ngairangba mamadi Group Center CRPF Langjinga sanagani Hauzi makatana ainga sagi pau amuk pangbigani ngasi gi oi kibai ngasi gi pauda ICAR nampel party prepa paugi matungina ngasi gi khwaidi gi sakiba Celsius degree kuntra mathoi dasmik manga khwaidi gi ingba Celsius degree kuni thoi dasmik Nepal nuksite yawi sing manil gi sang ayukta sa da maripu dara humdoi nungtilda sa da humpu manga oiki ngasi nong chukide Loisilapada maru eba pau amukana missing yamdatrabasu Manipuri sing mafam sanu uthopam panglabadi Malayam dalakna fanaba ngamdaba furup oigani haina Chief Minister N Biren na phongdokre Lising masampur humdra manga gi jun kunga tarukta emergency lauktuna miyam da awas I think pikhiba numitpo BJP na Black Day of Emergency tharam pangchokre amasung Muslim singi senglaba Idul Fitr ge tharam ngasi Manipur gi mafam kaya du supang thokle ngasi gidi ISTV na pizaba paw matang asida loizare meyeng tabiri ba punamakpo amuk kahanna khurumjari